Ternyata dari seluruh program itu yang nomor 1 adalah KTP Sakti. Karena itu basis data pertama untuk kebutuhan apapun. Dan sebuah sistem berjalan, placementnya sudah dilakukan, dan macet, maka troubleshooternya adalah pemimpin tertinggi. Pak Ganjar ngomong aja, saya pernah jadi gubernur. Maka pada saat kemudian terjadi sebuah kemacetan, troubleshooternya adalah yang tertinggi. Maka kita bisa turun tangan. Kok nggak dijalankan? Strong leader menjadi penting ketika situasi tidak pasti.